Amazina yawe y'umuziki ni Afande Brother K. Afande Brother K. Ebana. Ngera makombe ndakarishe nk'ugwembe nzoguruka nk'amahembe. Futa mic nk'umukembe hip hop ndayitere mube. Yapo kama kawaida ya. Afande K. Afande Brother K. Afande Brother K. Afande Isaac K. One two wakunzi ba Isaac TV aho muri hose reka manenda bashimira cyane ndazi ko muri benshi cyane mukurikirana ibiganiro byacu ijoro no mutaga. Merci beaucoup kuri umaze kugira subscribe. Utarabikora urindiriye iki? Urukura cerwa sana urukura tangwa na exclusive urukura tangwa n'utuntu twiza cyane tuguma tubashikiriza muri Isaac TV. Uno munsi ndi mu gisagara cyangoze murabizi. So nkuko mubizi je vraiment hari ibintu mbona bikantusha ku mutima avuga ati no il faut que ndabikorera. Hewe je nabonye umuntu w'umupolisi nukurikimana inzego z'umutekano agara performing rap bifesa ari besha reka maze kumuramutsa mutama ni sawa asante bemwe ipolisi turamukanya gute ya namukana kunyene jeri twafale ni batavyaruzi turi ngabo z'igihugu zikwije condition kukaziturisha twarakoze formation ntabwo twinjirira namba two muhamitation nukazana magafe to guha gapinisyo kugira tugukebure tuguha education ntitutinyura ukamvye turakwije minisyo tugeze mu makungu baduha sartation twagera mu gihugu bagaduha festation tumatuna marimwe kuko dusangiye misyo kama kawaida fani umitisha ebana mtamaje ikibazo cya mbere numenga abantu barakeneye kumenya exactement ubahe bon aho mba kwanza unsanze ingozi yapo niho ndangurira akazi kanje kumuteka ucunge umutekano yapo hama mvuga yanje ni Gitega man GTG yapo ari umunyagitega yapo okay nice kabisa akazi k'igipolisi kinzego z'umutekano gucungera umutekano w'abanyagihugu no kuririmba kubifatanya birakorohera iyo nintuze wanje ntiza kubikora byose umwanya w'akazi kugucungera umutekano ndawukora kama kawaida amakazi kumuziki ngoma medita wangu yede anje yaruze ngoma nyene medita fresh why rap kubera ko hise mura nandi midiho usho ndayikunda cyane sana ndayikunda gose yani afrobeat yanda inji yako fresh muga kuri rap ya abarapere batatu bako inspira sana mu Burundi ego ndabemera sana haraba pere yani Big Fizzo nubwo ubona mixing ariko ndamwemera sana kuri rap yani yewe no mbere yani nemera ebana ndamuha yani respect kabisa Big Fizzo respect kabisa ndamwemera sana wakabiri nemera ni da yani Big Fizzo on the front ndamwemera fresh yani yari kubura fresh ndamwemera yani respect Big Fizzo on the floor respect kabisa nakubali sana 100% yani ndamwemera sana mkubali brother wagatatu ni jewe niyemera man wagatatu ni jewe ndiyemera man yani so nice kuja kuririmba mu biteramo kuja kuririmba ahantu hatandukanye barakorohereza abagutwara canke abari hejuru barabikorohereza ho bibagwa neza sana musanze usanze witwara neza mu kazi umukoresha wawe nawe akoroheza nawe kandi ndasaba uruhusha mu mwanya wa performance nko duhurenga shobora kuba insaba uruhusha ngaza guperform kwerekana talent yanje kwanza yapo okay amazina yawe y'umuziki ni Afande Brother K. Afande Brother K. Ebana. Ngera makombe ndakarishe nk'ugwembe nzoguruka nk'amahembe. Futa mic nk'umukembe hip hop ndayitere mube. Yapo kama kawaida ya. Afande K. Afande Brother K. Afande Brother K. Afande Isaac K. Okay nice. Okay nice kabisa. Abaraperi kenshi babara abantu badisinga sana. Woremera dis. Ya. Je nkora uko wangize sinemera ivy'abandi kwanza nemera ivy'andi. Okay abaraperi rap turavye origine ya rap n'abantu bo bishi n'abantu like bama badisinga kudisinga kuri bo ntacyo bibabwira kuri wewe bikugwa neza kudisinga ni fresh yani je uko urazi unasanze ndi mu gwego kandi urjeje umutekano cungira abanyagihugu fresh yani ntanga karorero kwanza mu banyagihugu kugira ngo yene hajya
Mbo no kubwira ko ndavyemera sana ndavyemera ariko kudisingaje kweri je nkora nizezezi wanje gusa je afande je nakumvise hajya uriko rapura hari indirimbo yiwe ariko aririmba uvuga ati jewe ndi umuraperi wa mbere na wundi warashima yonza hejuru yanje nivyo niyumvise mu ndirimbo yawe it's true yani kuba wa mbere yani ushaka kuba wa mbere igira uwanyuma man ushaka kuba mbere igira uwanyuma mwiya kana duhindura rero kuyemera sivyo fresh ahubwo turindira abafanzi bonyene babikore man ndo fresh yabo ushaka no wafise indirimbo ndafise indirimbo zishika ku 8 yapo ku 8 indirimbo 8 yapo kumenga abantu ntibazibona sana waye ingorane kuri cyane afande brother K gusa niko ama subscribe fresh ingorane iri cyane wanje afande brother K wacabona ivyanje bikorwa fata batayo zose babwira bajya bose ba subscribinge munavyumva man subscribe kuri afande brother K cyane yanje afande brother K gwinengera makombe yapo ndo fresh bana turazi yuko umuvugizi w'igipolisi cy'u Burundi araririmba nawe nyene umuririmbyi uramaze gusaba collabo ya urana akazi ari amabanga arimwo ashobora kubatamworoheza kufata umwanya niki ariko nizere yuko azoronka umwanya tukagikora fresh kandi abizi ebana biri muri gahunda ndavyemeye tuzobikora fresh nice jere nagirike indyohera uri umuririmbyi of course kandi ujeje umutekano w'abanyagihugu uhawe ikiraka cyo kucungera swat umuririmbyi umwe umustar umwe wo bikora sikiraka nakazi mpawa akazi kugucunga none igihugu kimpa yitegewe tigenda ucungere murimvikana no gikora kama kawaida bana diri ziraje rero imwe ivuye muri Simba Gang indi ivuye muri Empire indi ivuye muri Bantu Boy bose bafise show umunsi umwe ariko barakeneye yuko umwe wese mubera mu bodyguard ahanze kuvuga Lolilo Fizo Satbi ifoke rero ujya gutora umwe kuko mahera yabo arashima bakuzaniye arangana ifoke rero utora umwe akubere ubere we umukorera akazi kiwe first kwakira diri yange idiri zagiye rimwe umunsi umwe amasaha amwe ariko rakeneye yuko ujya kuri umwe mbo kwanza sindibuzi kore zose cyarimo kwanza mona sindi sino kwidikunda ngo mvemwo batatu bangaye muga nokoramwo nushaka gukora umwe muri amurabo bone gukora abandi umwe mani ari in my heart yabo ametisha afan brother K nagushimire cyane asante courage urukura kora neza nabonye performance yawe iratesa nako abanyengozi barakukunda nubwo kangaye ugiye kuri performance ugiye kuri stage incuro ya kanga stage ndamaze kujya ko keshi urumonge Ujye ko n'abantu bakwakira neza ni look ya fresh kama ndio wanjoye sana wala wanjoye sana ilusha na pepelusha bendera mikwani hadi injini kijijini na mjini lazima waniamini yes I'm underground rest my sound pisha njia wazee ila msitowe nduki pisheni dushindane bishindo vile pokea kama kawaida nice kabisa nitwa Isaac Classic ini Isaac TV niko mubibona tuguma turondera abantu ni hatari so afande ndagushimire hama ariko naho biruko egaranye ndi afande ariko para abafande bamwebwe cyakusa kumenya izi ndome hageze zisiguriki izi ndome turakunda kuzibona of course ariko ntumenye izo kumenya izi ndome cyane uramanza uje muri rugwego hamazo bimenya mana ndo fresh nice wale General Fizo urabyemera ko ari general kama kawaida namukubali bras 100% yani nice bana merci beaucoup gira subscribe like na share nari kumena afan brother K gira subscribe kuri channel yiwe kugira ibintu byose bigende neza nanje nitwa Isaac Classic lokinene chapailale Konke mwiganisha abanyirinzi bashasha turashushe zirabanurisha yizananye kumushasha ariko sinike n'abarisha abasaka bagebeshi tuniganisha amazake ndetse tugiye kukamisha nitwibaza kwa mungura nkariyo matukisha mureke kwikakisha mu masaka sarisha uko hazogera naho muzona zikokisha imvuga nicyo zinikwesi kwa afande paka kemi nibulendera makombe ndakashe kukwembe kukote n'amahembe fanaite kumuteye ivo munayitumobe abitero muhombe bagihereza makombe tuje kubahanura namja kurongo turavye kubareka tubona mu rugingo murengeze mirikaza twamaze gufata igigo udeye imivudu ko nezigane kuringo atamekeye kuba turazanire mu gacambe kuba kigazaro kete runga kutangrenga Isha
kipaji nimepewa na Mungu, ila tuishi bila kudharauliana. Muziki wetu sisi tunawakilisha, makafiri bado tunawakilisha. Ucheze na mimi usicheze na kwa yangu, hiki kipaji nimepewa na Mungu, ila tuishi bila kudharauliana. Hiki kipaji nimepewa na Mungu, ila tuishi bila kudharauliana. Hakuna kukuridhisha, kije na ndani vijana kuna kubisha. Kwa tamasha na muziki kuoisha, toka zamani kwenye pale bado mikasa. Leo na washangaza nikipa na kugeza, na moja kuteleza, na wasikiliza, nimata mweza, wote ya bari, hapa ni bebe mwenyewe pamoja na DJ. Banani, kana na hip hop inajengwa na wenye moyo. Mukubali msikubali, hip hop inajengwa na wenye moyo. Tukimenyesha, haika baza, wapa na watu limbo, mke mtuligato, na wapa komando, mrugendo na ruhendo, nudukangisha, ujumbe namba ruza, mwondo kuko nitukiri mondo. Tukuma tulikabo mpaka inabo kurusendi, kila zina huza na usendi. Nukuhonyo vekirenge, nukutwala mogitenge, mutaka muzigitenge. Upaka nikibenge bende, para mamutaka mukomanda kumukozi. Unandika nami rati mukurapa niko kazi. Abishize mubo hizi nabo watu mita basheta bani ngo turabasazi. Wale kila gani kwa ushindilizi, wako kuye kene sindu meshi mita kene pa. Yakashiri hapo kyo, yakashiri hapo kitu. Mbendera ya hip hop kulima niko jijiji, na ijaba bende la palishi ngole mikre. Tujekiteji konga na urende kome sote kande tujetwa. Pia na tetebo mubi yaya. Tukisemu kutuka mimi sa sutami yaya. Tukana ya chane mbibeto ya etaji. Mbimu za kunaje, moronaje, tumika dani kwa kunji. Wamako na tubaya kunji kanski. Asimo komenti, nashote zaba kebi gaba. Inatengwa na wenye moyo. Itachengwa na wenye moyo. Itachengwa na wenye moyo. Itachengwa na wenye moyo. Kama dawa, kama kawa, kama kawa. Wanajifanya wakali, zisalamu tuwarukie. Mindo kinyi kwa kutoa, kuna kunzima na lombe. Nasema tena na zee, msopani msogele. Bado na wahaja, kwenye game, mina joy. Kwenye hip-hop na tisha, kuna kwenye shika. Wanakuwa na wakongesha, wamekosa pa kupita. Wanauza dada zao, unapata kushika. Kipoko yao, machana zaidi yao. Sikopi kushiki nazo skendo zao. Sipizani nao, wale wadogo hao. Nimetoka kabla yao, mimi king wao. Nimetoka na nyumbani, bada mapa burudani. Kwenda game na burudani, badala sone pizani. Sina beef na yote, jambo nataji nisete na mgeni na chima. Mimi nimetenga kwenda zote, niko peace na wanangu. Napenda pande yangu, nasema peace mamangu. Nachowa chungu wangu, pamoja na mamangu. Nililea nikakuwa, mpaka sasa najijua na nalea familia. Mistari yangu na choo, mazaja goja wako. Mapombe nati kakona, na bado mamba mazoma. Mina tanua chega moja na vijua na kubuka kwa mzele baba aliyopokazia. Akiniambia, haya mbali na wala hii dunia. Wewe lama furahia, mkona umefuria. Chikarika chiba chua ni mwanangu pande kula. Hakuna siyejua hivyo maisha nasumbua. Waleka nenda kwenye game, naleta vizani wadasi vichwani mwenu. Hakuna miskani bado, naleta rewa waleka mnaleta fani. Naleta fani, najingwa na wenye moyo. Itachengwa na wenye moyo. Wanamkwetu sana mwewe. Itachengwa na wenye moyo.